Kali ini satu kita adanya Andres dulu. Satu kita ampunkan Denai dulu bersama Ranger juga. Ampunkan Denai lah lare dilaui cinta sama sodenai dalam kandungan jodohnan Allah yo ditentukan anta kok buru anta kok elo suratan tangan nan membawakan anta kok buru anta kok elo suratan tangan nan membawakan ayah jo bundo ampunkan Denai jika basalah ampunkan Denai langkah rezeki jodoh jo mati sia kadape nan menentukan yo lare Denai bacinto kok buruak juwo yo nanta suwo anta kok buruak anta kok elo suratan tangan nan membawakan anta kok buruak anta kok elo suratan tangan nan membawakan ayah jo bundo ampunkan Denai jika basalah ampunkan Denai langkah rezeki jodoh jo mati sia kadape nan menentukan sia kadape nan menentukan. Oke, dua teman telah berlalu. Masih bersama saya dulu sendiri sebelum kembali kepada Tensi.